Чӑваш Енре иртнӗ 5 уйӑхра ҫул ҫитменнисем 114 хут саккуна пӑснӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан 20% сахалрах пулин те республикӑри 11 районта кӑтарту ӳснӗ. Куславкка, Ҫӗрпӳ, Шупашкар хулинчи Калинин районӗсенче преступленисен шучӗ самаях ӳснӗ. Айӑпа кӗрекенсенчен 70 проценчӗ ют пурлӑха хапсӑннӑ, тепӗр 15 проценчӗ наркӑмӑшлӑ хутӑшсем сарнӑ. Ҫамрӑксем саккуна пӑснин сӑлтавӗ – янтӑ укҫа илӗртни. Республикӑри 300 пине яхӑн ачаран пӗр пинӗ полицин ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен уйрӑмӗнче шутра тӑрать. Ку кӑна та мар, вӗсем хушшинче тепӗр хут саккуна пӑсакансем сахал мар. Ларура ҫакӑ вӗсемпе тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеменнин кӑтартӑвӗ пулнине палӑртрӗҫ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ҫул ҫитмен ачасене сыхласси. Аслисем ачасен айванлӑхӗпе усӑ курса вӗсене пусмӑрлама тӑрӑшаҫҫӗ, сывлӑхне сиен кӳреҫҫӗ. Кун пек преступленисен хисепӗ ӳсни те пӑшӑрхантарать. Алимент тӳлемен тӗслӗхсем те чылай. Енчен те ҫул ҫитмен ачасем тӗлӗшпе 350 преступлени тунӑ пулсан, вӗсенчен ҫурри ытла шӑпах ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ. Кукӑр ҫулпа кайнӑ ачана тӗрӗс ҫул ҫине тухма пулӑшмалла. Ҫакӑ вӑл пӗтӗм влаҫ тытӑмӗн органӗсен, шалти ӗҫсен министерствин, прокуратурӑн тата вӗрентӳ заведенийӗсен пӗрлехи ӗҫӗ, палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов.